Vondoag hab ekj een bät een Thema. Bliew bie daut, waut du jelieet hast. Ekj läs vondoag 2. Timotäus Kapitel 3 derch. Un dan wada een Varsch bennen, wua väle Menschen daut orrajcht nämen. Un daut es 2. Timotäus, daut 3. Kapitel, dän 14. Varsch, daut sajcht: Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast un die aunvetrut es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast. To disem, waut daut hia jesajcht woat, dee wia von kjlien aun bekaunt met de Schreft. Dee wia gaunz bekaunt met de Schreft, von kjlien aun. Nu kjenn wie oba nich nämen un sajen: Bliew du bie daut, waut du jelieet hast. Veleicht von diene Jemeent ooda whatever, wua du mol waut jelieet hast, waut du jleefst, daut mott daut sennen. Un du hast jlikj werkjlich jekjikjt, aus daut stemmen deit met de Bibel. Doawäajen es daut wichtich, daut wie ons fellen loten met dän Jeist Gottes, daut wie kjennen rajcht lieren. De Jeist Gottes es doa, om ons rajcht lieren. Ah, väle Sachen must sajen, dit es orrajcht. Wan de Jeist Gottes mie haft daut aundasch jewäsen, daut daut aundasch es. Daut es nich soo, aus ekj daut dan jelieet haud. Daut wia aundasch. De Jeist Gottes deed mie denkjen halpen. Un dan kjikj ekj enne Bibel, aus daut werkjlich stemt. De Jeist Gottes lieet ons werkjlich, waut de rajchta Wajch es. Daut es soo scheen. Väle Menschen wellen nich von Jesus Christus vetalen. Daut es wichtich, daut wie ons Zeichnis enne Welt nengonen un sajen daut, waut Jesus fa ons jedonen haft. Mie es daut werkjlich sea wichtich, waut Jesus fa mie jedonen haft. Doawäajen well ekj daut utspräakjen, de Bibel, daut de Menschen aula kjennen een Dach em Himmel sennen. Daut dee nich brucken veloaren gonen. Välmol haben wie irjentwaut jelieet. Dan haben wie, nu wan wie ons jefelt haben met dän Jeist Gottes, dan doo wie ons foaken betwiewlen, es daut werkjlich rajcht ooda es daut nich? Wan wie haben daut aundasch jelieet. Un nu es de Jeist Gottes en ons, un sajcht ons daut oba aundasch, ooda de Bibel sajcht daut aundasch. Dan doo wie betwiewlen. Daut es wichtich, daut wie ons werkjlich fellen met dän Jeist Gottes un werkjlich enne Bibel nochkjikjen. En twee Varsch, ah jo, de 12. Varsch sajcht: Aul dee, dee dän fausten Wellen haben aun Christus, fromm to läwen, motten met Vefoljunk räakjnen. Dee motten doamet räakjnen, dee woaren daut nich leicht haben. Oba daut es väl bäta, nu hia opp Ieed, daut korte Läwen, schwoa Läwen, un dan een Dach fa eewich un eewich scheen em Himmel to sennen. Ekj wensch jieda eenen een sea scheenen Owent un bat daut näakjste Mol.